Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, barusan saya lihat ternyata burung yang buntung ini yang jantannya buntung ternyata sudah netes ya, baru netes satu. Ini buktinya guys, kalau jantan yang kakinya buntung itu masih bisa produksi, padahal yang jantan asalkan dia sudah berumur ya, memang dia sudah berumur kurang lebih 7-8 bulan jantannya, jadi sudah lihai untuk ngawin. Kalau yang satunya itu yang betinanya yang buntung ya, itu jantannya yang masih muda, kurang lebih sekitaran 5-6 bulan ya. Siapa tahu yang keempat ini bisa, yang keempat, nah yang ini jantannya tadi, cuma betinanya yang buntung. Mudah-mudahan yang keempat ini bisa ngisi. Kalau yang jantan yang buntung ya, nah ini jantannya guys. Tuh nggak ada kakinya kan? Itu masih bisa ngisi kan? Buktinya sudah netes barusan ya, saya sudah video indilnya masih 1 ekor. Jadi kalau Anda punya lovebird buntung, mendingan jangan jangan dijual murah lah, mendingan kita pelihara, kita buat produksi, jadi kita dapat menghasilkan yang lebih bagus dari burung tersebut gitu. Maksudnya dapat masukan yang lebih bagus gitu. Daripada dia jual murah yang buntung, mendingan kita produksi, jadi kita bisa mendapatkan keuntungan yang lebih gitu guys. Oke, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa like dan komen jika ada pertanyaan, dan subscribe channel ini agar Anda tahu video saya selanjutnya. Oke guys, sekian dulu video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.